¿Esto llaman ejército? Sombreros de paja y machetes romos, dijo el oficial francés, limpiándose con fastidio una mota de polvo del guante blanco, mientras los suyos reían mirando los muros de adobe. Venimos a civilizarlos. No tardarán en abrir la puerta. La banda dejó caer un acorde brillante y hueco. Las botas recién lustradas golpeaban el suelo seco con seguridad de desfile. Los plumeros temblaban con la brisa caliente, y uno de ellos, fumando con displicencia, exhaló. Ni pólvora decente huele aquí. Nadie en ese campamento lo sabía todavía, pero esa risa iba a morir antes de que el cielo se volviera negro. Lo que llamaron chatarra iba a hacerlos sangrar en las zanjas, y lo que despreciaron como pueblo iba a convertirse en una pared. La cámara gira. Del otro lado, el silencio mexicano pesaba más que los tambores. Manos curtidas ajustaban correas de cuero húmedas, el metal raspaba el metal, y detrás de la tapia se oía la respiración contenida. Una mujer acercó un cuenco de agua, un niño pasó cartuchos envueltos en papel pardo, y un viejo apretó un rosario con nudillos blancos. Nadie hablaba de Cif y lizar nada, solo de no retroceder ni un paso. Llegaron diciendo que la civilización viajaba en cajones con águilas doradas, de París hasta las barrancas. Hablaron de orden, de modales, de un emperador traído como mueble fino. Se les quitará lo bronco, anunciaron, con mapas limpios extendidos sobre mesas que jamás habían tocado tierra caliente. Venían de ganar en otros países, de marchas perfectas, de cañones que hacían eco en plazas ajenas. No entendían este suelo ni su paciencia, porque bajo esos muros de adobe, los mineros habían reforzado troneras con varillas sacadas de vetas viejas. Los campesinos recortaron escopetas hasta volverlas puños de trueno, y los jinetes chinacos escondieron la furia en el pelo de sus caballos. Una lámpara de aceite dejaba ver un tubo feo atornillado a un fusil viejo, una combinación imposible que era trampa disfrazada de pobreza. El olor a sebo quemado cortaba la garganta y el humo se pegaba a las cejas. Adentro de la ciudad, alguien mojaba mantas para apagar mechas sobradas. Alguien más cerraba con traba de madera una puerta que llevaba marcas de bayoneta. Esa calma no era resignación, era filo. El primer retumbo de artillería francés sonó como un golpe de martillo en cielo abierto. La tierra vibró, el polvo se descolgó de las vigas, y el humo, espeso, se arremolinó contra los muros. «La disciplina abrirá paso», gritó un capitán con acento extranjero, levantando la espada que relucía demasiado para ese sol. Avanzaron firmes, contando pasos, creyendo que una ciudad se entrega por el brillo del uniforme. Pero la calle era una garganta estrecha, un pasadizo con piedra suelta y charcos viejos. Tras la zanja, los dedos mexicanos, negros de tierra, se tensaron sobre gatillos resecos. Un estampido seco, luego otro, y otro. Escupieron clavos, perdigones y plomo deformado. El primer francés que cayó no lo hizo por un tiro perfecto, sino por una nube de metralla fea que le mordió la pierna y lo lanzó de rodillas contra un charco oscuro. «Son campesinos con pistolas de feria», alcanzó a decir uno. La respuesta fue un machete que golpeó la madera de un fusil, torció el cañón y dejó el sueño de desfile hecho astillas. La risa ya no sonaba. Las iglesias en el cerro, Loreto y Guadalupe, miraban desde arriba con paredes rajadas y campanas en silencio. Los franceses, seguros de quebrarlas como se rompe una puerta con patada, subieron entre piedras volcánicas y matorrales que cortaban las medias. Zaragoza había dicho una frase que se volvió hierro en las bocas. Fueron invencibles en Europa, pero aquí van a ser vencidos. Y la ciudad se aferró a eso como a una viga en un temblor. Los Zacapoaxtlas bajaron por la ladera, sin música, con sombreros deformes y pies que conocían cada piedra. El viento les traía el olor dulce y agrio de la pólvora mojada. Un tambor improvisado, cuero tenso con clavo gordo, marcó un ritmo mínimo. Dispararon cruzado. El eco en los peñascos confundió a los que creían dominar la geometría del fuego, y la línea hermosa se volvió montón. Un estandarte azul tropezó, se manchó de tierra, y la seda, que parecía intocable, se pegó a un charco que olía a óxido. El cerro, áspero, habló en su idioma. Bajo el humo, las manos mexicanas parecían de piedra. Apretaron, cargaron, respiraron a cuenta. Un niño,
Boquita Blanca de miedo acercó pólvora en una corcholata, y un viejo, sin temblar, tapó con saliva un papel que se quería abrir. «Cierra bien, que no se moje», dijo, y sus dedos sabían lo que hacían. Del lado francés, un corneta intentó ordenar. Rebotó el sonido en muros que devolvían otra música, el golpeteo seco de botas desacompasadas. A mitad de la cuesta, un oficial golpeó con la culata a un soldado que titubeó ante una sombra. Vio un sombrero de palma asomarse y creyó que era nada. Esa nada trajo una escopeta corta que estalló a 1 metro, y el oficial dejó caer su espada como si quemara. El aire olía a metal caliente y a cuero chamuscado. Un caballo relinchó con desesperación y se lanzó lateral, arrastrando a 2. El lodo, que al principio era polvo fino, empezó a pegarse en las suelas, a morder, a decir, «No subes». Anunciaron que civilizarían, que limpiarían la tierra con reglas y reglamentos. Trajeron un emperador, ajustaron medallas en una mesa con mantel, escribieron bandos con tinta azul. Creyeron que el campo se iba a alinear por decreto y que los caminos se enderezan por voluntad europea. No se enteraron de que en Dorados, en Zacualpan, en Taxco, los mineros guardaban dinamita envuelta en trapos, que en Tamaulipas, un hombre de mirada fría, Pedro José Méndez, cortaba columnas como quien corta caña, y que en las montañas cerca de Tlalnepantla, Nicolás Romero, el león de la montaña, abría trenes como latas y repartía vergüenza. Cada pueblo tenía un herrero que sabía enderezar un cañón doblado, un cura que escondía cartuchos en el altar, un niño que silbaba contra quemaduras y miraba al cielo esperando nubes para que la pólvora se hiciera barro. La civilización que anunciaron no entendió el español que habla la tierra cuando la pisan mal. La primera retirada no fue orden. Fue un reflujo con olor a sangre. Los franceses, con la cara tiznada, la boca seca de humo, miraron hacia atrás como buscando permiso. «Avance, avance», insistía un mayor con voz quebrada. Pero el cerro escupía piedras, insultos, disparos que sonaban cerca, demasiado cerca. Una trompeta quiso llamar a la formación, y solo salió un graznido. Las mochilas pesaban como sacos de cemento húmedo. Los cañones, hermosos por la mañana, se quedaron clavados en surcos y nadie quería soltarlos. Nadie quería admitir que ese metal no se movería sin dejar la mejor parte de orgullo pegada al suelo. Un sargento tropieza, el lodo le llega a la rodilla, el olor agrio le llena la nariz. Lanza una maldición, y la bandera que antes no debía tocar tierra, ahora se arrastra. A media vuelta, una descarga mexicana les muerde la espalda, y ahí, sin permiso de su escuela, corren. La noche vino pesada. El cielo se volvió una manta negra con bordes de ceniza, y sobre las piedras, la retirada dejó huellas que olían a miedo. Las botas, ya sin brillo, rebotaron en charcos que levantaban olor a podrido, a hierro, a sudor rancio. Las órdenes se apagaron en susurros, y el susurro se volvió jadeo. Fue un revés momentáneo, alcanzó a decir un coronel a un mensajero con pluma entumida. Pero los mexicanos escuchaban a 2 cuadras, al acecho, como perros de caza sin prisa. Un chinaco se acercó por una vereda, la montura rechinando, y en la oscuridad solo se veía el brillo de un machete pulido con aceite y paciencia. Lejos, en un jacal que olía a café y leña, alguien sonrió sin ruido. «Mañana regresan por su cañón», dijo, y pasó el dedo por una bala metida a medias, dejando una línea negra en la piel. Lo que ellos llamaban pacificación, aquí se llamaba cazar. No fue solo Puebla. En Miahuatlán, con la sierra encimada al pecho, los liberales aguardaron con los pies enterrados en tierra tibia. Un oficial imperial, prestado al orgullo extranjero, señaló con el sable: «Esa línea se quiebra con un empujón». Lo que no vio fue el cauce seco oculto detrás de matorrales, un boquete de polvo donde el caballo se hundía hasta la panza. Porfirio Díaz colocó banderas falsas y encendió brasas bajo la maleza para simular pólvora donde no la había. Cuando el enemigo se lanzó al señuelo, el tiro vino desde la sombra verdadera, y la carga se pudrió en un lodazal sin agua. A cada intento de orden, una voz mexicana respondía con hoja, con plomo, con piedra. La tarde olía a maguey cortado y a cuero mojado, mientras el sol se iba. Y otra vez, el cielo, de carbón. La retirada,
De nuevo, sucia, sudor en la boca, polvo en la lengua, orgullo molido entre los dientes. En la Carbonera. El plan francés imperial volvió a creer en su propio espejo. Miraron una explanada y la llamaron Teatro de Maniobras. No supieron que ahí se cuelga ropa y se seca maíz. Las casas de adobe tenían huellas de dedos en las paredes, como si la tierra aún respirara. Las balas golpearon esos muros y salieron chuecas a morder a quien no imaginaba que un adobe pelee. Los campesinos, con sombreros apretando el sudor, movían los pies como si araran. Firme, línea corta, paso que no se derrocha. La caballería chinaca dibujó un arco, levantando polvo con olor a lluvia vieja, y entró por el costado donde un oficial francés aseguró: «No hay nada». Un nada que se convirtió en caballos de ojos abiertos y dientes de machete. El sonido del metal contra madera, las riendas tensas, el relincho cortado en seco, hicieron trizas una formación que en papel resultaba perfecta. En el suelo, la lujosa charretera no sirvió de escudo. En Tamaulipas, Santa Gertrudis quedó con un nombre dulce para una escena áspera. La columna extranjera llevaba cajones de munición y pan duro, y un guía local que miraba al piso como si contara piedras. «Nos esperan con alfombra», se rió un teniente, pateando una lata. Los jinetes republicanos aparecieron como sobras de nubes. Primero polvo, luego siluetas, después tiros cortos y precisos. Pedro José Méndez no gritaba. Señalaba con la barbilla y el resto entendía. El primer tiro pegó en un eje. Un carro se torció y bloqueó el camino como tapón de madera. Los siguientes tiros sonaron a ritmo de lluvia breve. La columna intentó abrirse paso con cuchillos que se reflejaban en el sol de mediodía. El olor a cuero nuevo se volvió olor a cuero quemado. Cuando buscaron cobertura, encontraron nopal, espina, cuchicheo en español con risa baja. Al final, el estandarte que olía a perfume de París terminó sirviendo para arrastrar heridos en una vereda de piedra hiriente. En el centro, Nicolás Romero reventaba trenes con paciencia de minero. Sabía escuchar el hierro, el trazo del carril, el gemido de la rueda, el golpe seco de la unión. Los franceses lo llamaban bandido, y esa palabra se les astillaba en la lengua cuando el tren se detenía y el humo azul subía como tela. Romero olía a barro, a pólvora torcida y a cuero de faja. Sus hombres, con sombreros negros untados de sebo, parecían sombras pegadas a los troncos. Esperaban al escuadrón de escolta, dejaban pasar al primero, clavaban el golpe contra el segundo. Caían como piezas de un juego que en París no conocían. La retirada, otra vez, era un montón de cuerpos acercándose a los vagones como quien busca vientre de madre. Los extranjeros se metían bajo ruedas con el uniforme cubierto de polvo gris, y ahí dentro aprendían a pedir refuerzos con voz baja. A veces, ni eso. Mientras en las plazas del imperio repartían medallas, en las barrancas mexicanas el agua corría negra después de cada tormenta. El cielo, cada tarde, cerraba sobre el campo como tapa de olla. Los franceses detestaban ese cielo. Lo miraban y escupían, con la memoria de techos altos y lámparas de gas finas. Pero aquí, la lámpara era una lata con mecha de trapo, y servía. La pólvora se guardaba bajo el petate y se secaba al calor del cuerpo. Las bayonetas encontraban madera y músculo en distancias donde el idioma se reduce a respiración. El invasor descubrió que la firmeza mexicana no da discursos. Aguanta, espera, observa, y cuando el metal se acerca, muerde. A cada civilizar, la respuesta fue una calle convertida en trampa, una acequia sellada, un campanario con ojo de muerte. A cada ley impuesta, una retirada con barro hasta las caderas y la dignidad hecha jirones de tela cara. En Puebla, cuando quisieron volver un año después con cerco largo, no encontraron un pueblo rendido sino uno que contaba días como cuentas de un rosario. La ciudad olía a humo húmedo, pan oscuro y cuero gastado. Los cadetes del colegio militar tenían bigotes apenas dibujados y ojos que ya sabían endurecerse. En los corredores de piedra se escuchaba el arrastrar de botas pequeñas y la madera de fusiles que parecían demasiado largos para esos hombros. Al primer avance serio, los cañones contestaron con lengua nueva, pero la respuesta mexicana siempre volvía al cuerpo. Un portón cruzado con bims tiznados, una ventana con manta empapada para que la mecha no prenda, un patio donde se apilan adoquines como munición silenciosa.
El sitio se volvió hambre, y en el hambre, la voluntad es cuchillo. El invasor creyó que la paciencia era debilidad. Aprendió que era piedra. Cada villa se volvió una escuela de golpes. Un maestro herrero mostró a un soldado joven cómo pulir un machete hasta que reflejara la luz de la vela. «Que corte y que asuste», dijo, pasando el dedo con cuidado. En una bodega, una mujer echó ceniza sobre una caja de municiones para que oliera a nada si pasaba un oficial curioso. Un niño probó el peso de una piedra de río, entendió el arco que debía lanzar y la guardó bajo la cama. Cuando el enemigo entraba a revisar, encontraba sillas, mantas, santos. Nunca veía el filo. Creyó que civilizar era inspeccionar y etiquetar. Ignoró que la tierra se aprende con las manos, y esas manos estaban listas. Afuera, el sol caía y subía la noche, esa que cubre errores ajenos y protege al que conoce el camino a tientas. Ahí, la retirada del invasor siempre fue un eco triste. El discurso europeo decía que traían luz, que el sombrero de palma necesita sombra de palacio. Un día en Huatusco, uno de ellos, apresurado, resbaló al cruzar un patio con loseta mojada. El golpe, hueco, resonó como campanada. Sus compañeros intentaron levantarlo y se quedaron con el guante manchado de polvo y sangre. En el corredor colgaban cuerdas con maíz amarillo, y el olor dulce de grano contrastaba con el cobre espeso del aire. Entre esos olores, un grupo salió del zaguán con ojos quietos y kepis enemigo colgados en el cinto como trofeos. No hubo palabras altisonantes, solo el gesto de alguien que enciende una yesca. La mecha prendió. La puerta cortó la salida. Un cañón improvisado, boca de madera reforzada con aros de metal, escupió al centro. La civilización de papel se volvió confeti oscuro sobre la loza húmeda. Los que quedaron en pie caminaron hacia atrás como cangrejos. La retirada los esperaba en la esquina, con perros ladrando y mujeres mirando sin pestañear. El enemigo aprendió a tenerle miedo a la lluvia. Cuando las nubes venían bajas y el aire olía a tierra recién abierta, sabían que la pólvora se hace temperamental. Aún así, avanzaban, porque el manual lo decía. En la trinchera mexicana, un joven frotaba un cartucho entre las manos para calentarlo. Otro soplaba la mecha con cuidado, los ojos entornados por el humo. Una gota cayó desde el alero roto y se mezcló con el betún de un zapato remendado. En el muro se clavaron astillas como uñas. Un fusil viejo, con una grieta en la culata, tronó con dignidad feroz. Del otro lado, un prendedor dorado se desabrochó de golpe mientras el cuerpo detrás perdía aire. Y cuando el viento giró, trajo con él el olor de la retirada, cuero mojado, tela fina arrastrada, barro tibio. La lección era simple, pero les costó. Ese cielo negro no quiere desfiles, quiere respeto o castigo. Querétaro fue la jaula final. El emperador, rodeado de uniformes que intentaban mantener brillo bajo un polvo que se pegaba, miraba por una ventana con vidrio rayado. Afuera, la ciudad aguantaba como roca vieja. Los republicanos apretaron el cerco punto por punto, con hombres que conocían el nombre de cada callejón. Los cañones rugieron. Las paredes devolvieron el rugido con grietas nuevas. Dentro, los oficiales dibujaban flechas sobre mapas ajados, y en cada flecha había una esperanza que la tierra no compartía. Las salidas, al principio audaces, terminaron con botas atascadas en arroyos de lodo. Cuando se abrieron pasos entre magueyes, se encontraron con cuerdas cruzadas a la altura de las espinillas y con ojos duros detrás de troncos. La civilización que prometieron se quedó ahorcajada sobre un muro, mirando hacia abajo, entendiendo que ya no mandaba en nada. La ciudad no se arrodilló. Los mensajeros franceses corrían con papeles que olían a tinta reciente, sudor ajeno y miedo propio. Refuerzos, escribían, como si la palabra llenara estómagos y curara heridas. En los pueblos, la respuesta era un silencio que se afilaba. Un campesino afilaba su machete contra una piedra que parecía haber tocado todas las generaciones. El filo sacaba una línea de luz, y en esa línea se reflejaba un rostro decidido. Un caballo mascaba freno, nervioso. Un sargento republicano ajustaba la correa de su fusil como si ajustara su propia espalda. Nadie preguntó cuándo se terminaba. Preguntaron desde dónde se disparaba mejor.
¿A qué distancia olía más fuerte la pólvora de ellos? ¿En qué esquina el viento cambia? Al caer la noche, el humo se quedó bajo, ras posando gargantas. Los extranjeros, tosiendo, se preguntaron cómo se respira en un país que no los quería. La respuesta los empujó de vuelta por donde vinieron. No faltaron voces que quisieron hacer burlas hasta el último día. ¿De esto está hecha su república? ¿De tejamanil y machete?, decían, mostrando capa limpia sobre lodo. La respuesta fue la misma de siempre. Una calle que se cerraba como trampa, una puerta que parecía frágil y resistía como hueso duro. Un oficial levantó la ceja ante una barricada de sillas rotas. Se rió. Dio un paso. La silla tenía clavos escondidos que agarraron su bota y lo lanzaron de bruces. Un disparo corto acabó con la risa. Alguien lanzó cal viva desde un balcón, y el polvo blanco se pegó a las caras, a los bigotes encerados, a la tela que antes orgullosamente no conocía trabajo. Los ojos ardieron, las manos buscaban agua donde no había. La retirada fue a ciegas, con los dedos en el aire, con el gusto ácido en la lengua. La civilización, ese día, no vio nada. En las cantinas, sin guitarra y sin alarde, se contaban los choques como quien recita lo que aprendió con sangre. Entraron rectos y salieron chuecos, decía un veterano, mirando el vaso de mezcal sin tocarlo. Nos llamaron salvajes, decía otro, y enseñaba una cicatriz en el antebrazo, línea blanca que cruzaba la piel como zanja. Había miedo, sí, miedo con tanto peso que adormece las piernas y quema la garganta. Miedo que, sin embargo, empuja adelante. Un joven confesó que tembló todo un mediodía y que disparó con los dientes apretados de tanto miedo. Los demás asintieron. Nadie se rió. El miedo en México no paraliza, afila. Afuera, la calle ya no olía a fiesta sino a vela derretida y pólvora seca. En las paredes, manchas negras dibujaban constelaciones nuevas. Cada una tenía un nombre y un motivo: dignidad, rabia, memoria. Y la noche, otra vez, cerraba como puño. Los partes franceses hablaron de contratiempos, de mal clima, de oposición inesperada. Palabras limpias para cubrir barro. A veces agregaban acto de valor, como si fuera nota de pie de página. Lo que no escribieron fue el silbido de las balas hechas con plomo fundido en cucharas viejas, ni el peso de cargar a un compañero con el uniforme empapado, ni el momento en que se dieron cuenta de que ese país no se dobla por decreto. En un arroyo que olía a hojas podridas, rascaron con las uñas para ocultar placas, para no reconocerse ni entre ellos. Los perros en la orilla los miraban con ojos que no entienden de bandos. Y el cielo, negro, lavaba la escena con lluvia gruesa. La retirada fue su verdad, y en la verdad no encontraron nada que les sirviera de espejo. El último convoy que cruzó hacia la costa lo hizo de madrugada, con lámparas cubiertas por paños oscuros. Las ruedas chillaban. Cada chillido parecía una confesión. Atrás quedaban pueblos que olían a fogón y pólvora, a jabón de pan y sangre seca. Delante, un puerto con barcos que prometían escapar. En la caja de un carro, alguien apretaba un libro con la palabra civilización en letras doradas. La portada tenía un raspón que la cortaba en diagonal. Por el costado, un jinete apareció de la nada. No disparó. Acompañó al convoy unos metros, silencioso. Luego se detuvo y vio pasar. El mensaje estaba en la mirada. No regresen. Cuando el sol rompió un poco la noche, los barcos se hicieron manchas sobre el agua, y el país, detrás, siguió en pie, oliendo a campo húmedo y a metal, respirando despacio como quien ha pasado una fiebre. Aprendieron tarde. Aquí, nadie entra gratis.